Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, kuv yog Vam Txawj Xyooj. Zoo sab kws qee tau lub caij nyoog rov lug has lug rau peb noog ua ke nyob rau huv dlaim video ntawm no. Es Vam has ca sab tas mej txhua leej txhua tus yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Hab kuv Vam has tas mej yuav qee sij hawm lug koom lug rau kuv cov lug tham nub nuav nyob rau huv dlaim video no hab. Nub no kuv lug ntawm no mas yog yuav lug teb cov lug nuav rua Nom Thej hab rua tug kwv tij Maiv Xyooj nyob rua huv teb chaws Los Tsuas. Mas Nom Thej hab Maiv Xyooj ob tug yog puj ntxawm ob tug txwj laug kws ua num paab rua cov ntseeg puj ntxawm nyob rua saab teb chaws Asia tim nuav no na yog. Ces yog li ntawd, ob tug kuj tau tuaj tawm ib cov lug has nyaav, has kub kawg nkaus le rua peb yawm kwv tij Vam Neeb has. Ces kuv kuj pum, ces kuv kuj muab rau luaj lug, ces kuv tub teb le ob dlaim video dlhau lug lawm. Tab sis dlaim nuav yog dlaim thib peb kws yuav rov qaab lug tham cov lug nuav rua Nom Thej hab Maiv Xyooj dlua na. Es ua ntej kws kuv yuav lug teb ob tug cov lug no ces ca kuv muab ob tug cov lug coj tso me ntsis rua peb suav dlawg noog tso, es kuv mam li tham hab teb ob tug txuas mus ntxiv. Es thov caw mej suav dlawg nrug kuv peb koom ua ke noog ob tug cov lug rua lub sij hawm no na. Kuv qhia rau koj tias nej txoj kev ntseeg tab tom yuav puas tsuaj, tab tom yuav ploj mus. Qhov kuv hais no mas kuv muaj tseeb os. Nyuam qhuav tias nyias lub tshawj thiaj yog lub yog, tiam sis thaum kuv tig nuj sim loob tshwm los lawm, nej yuav tsis muaj feem thiab nej yuav tsis muaj, nej yuav pob tsaig, nej cov uas tawm tawm tsam os, qhov ncauj yuav qhaws txhua lub, nej txhua lub cog yuav los, es kuv thiaj yuav los txhos cog ntawm kuv tig nuj sim loob thiab kuv leej niam nkauj ntxawm. Vaj Tsab Lug tau qhia tias txhua lub hauj cog yuav tau pe kuv no, Vaj Tsab Lug tau qhia li ntawd. Kuv ntsia ntsoov nej cov no na, saib, nej yuav hauj cog yuav, nej yuav nkag chob laug li uas nyob tom uas Mis Khas los na yom, nej yuav nkag chob laug los xwb na, nej ua nab muab qab plab tshiav qhov av los tho kuv tig nuj sim loob caws caws xwb, nej ntsia tom ntej no ne. Peb tus Vajtswv mas yog tus uas Vaj Tsab Lug tias yog tus uas ib txwm muaj nyob thiab nws tshuab raj tshuab xyu saum ib nta ntuj. Hnub no kuv leej niam nkauj ntxawm twb tshuab raj tshuab xyu hu nej lawm os, nej tsis hnov xwb os. Cov hnub no peb los mus cuag rau peb niam nkauj ntxawm no mas cov no mas yog cov tseem nyob rau tom tshawj los lawv yeej tsis tshua mus tshawj heev os. Yog cov tshawj rau dig xwb os, nim no peb los coob coob no los yog cov lawv tseem nyob rau xyem qub kev cai lawv paub lawv los xwb na. Twb tsis pom nej ib co neeg yuav zoo li qhov nej hais yuav tuaj tshwm nyob rau saum peb saum no na, mas tsis tsim nyog koj tuaj hais li koj na npawg. Muab noog mus noog lug mas kuj zoo luag hab. Rau qhov has tas cov lug kws Nom Thej hab Maiv Xyooj ob tug lug tham no na, zoo nkaus li ob tug tub qha has tas ob tug tus Nuj Loob hab ob tug tus puj ntxawm mas yog Vaajtswv tag tag lawm. Tab sis koj ua tuab zoo noog mas txug ntawm qhov kws Maiv Xyooj has no mas, Maiv Xyooj ho has tas cov kws lug ntseeg puj ntxawm, cov lug tawm tom puj ntxawm no mas tsuas yog tuab cov kws txawm yog nyob tom tshawj los tub tsis mus tshawj li. Cov no neeg dlog dlig es tub tsis mus tshawj ntawd mam li tawm tom puj ntxawm no xwb, ho cov neeg zoo hab cov neeg kws ntseeg Vaajtswv tag tag es mus tshawj txaus tag tag ces cov hov ces tub tsis pum tshwm tom no ces peb tsis tsim nyog peb tuaj has no na yom. Ces tej yam zoo li no yog tej yam qhov kws koj ntsuag tau hab yog koj ua tuab zoo noog koj txawj noog mas koj paub tas, yog li no ces txuj kev ntseeg hov tseeb los yog txuj cuav lawm no na yom. Tab sis ca kuv tham ua ntu zus rau peg hauv paug tuaj es mej txhaj li to taub yom, yog kuv txais nag ntsis li no no ces mej yuav tsis to taub zoo. Ces yog li ntawd, kuv yuav teb ua ntu zus ob tug cov lug na. Nyob rau hauv cov lug kws peb noog ntawm no mas Nom Thej yog tug kws has ua ntej yom, mas Nom Thej has tas qhov thib ib mas Nom Thej has tas txuj kev ntseeg Vaajtswv no mas tab tom yuav puas tsuaj yuav pluj moog tam sim no lawm no. Mas qhov kws Nom Thej has li hov mas Nom Thej has tas tam sim no mas nyag nim qhuav nyag txuj kev ntseeg yog, nyag nim qhuav nyag txuj kev ntseeg zoo txuj yog, tab sis Nuj Sim Loob yuav tawm lug lawm no. Yog Nuj Sim Loob tawm plawg lug xwb mas txhua lub qhov ncauj kws lug tawm tsaam Nuj Sim Loob hab tawm tsaam Nom Thej puab mas yuav qhaws taag, yuav tsis qw li lawm. Txhua lub hauv caug mas yuav pe li lawm. Ces yog li ntawd mas kuv has li nuav rau koj na Nom Thej na, tej zag koj ntseeg puj ntxawm ntev dlhau lawm, hab koj ntseeg puj ntxawm ruaj dlhau lawm, koj qaug quav rau puj ntxawm dlhau lawm, ces ua rau koj ca le tsis meej pem lawm, ces koj paub tsis zoo tes koj taab tom has dlaab tsi lawm. Tab sis kuv has rau koj na, koj xaav zoo zoo saib mas, koj muaj tug peev xwm dlaab tsi, koj muaj tug cai dlaab tsi lug has li ko na. Lu lug kws koj has tas txuj kev ntseeg Vaajtswv no yuav pluj moog tam sim nuav lawm, Nuj Loob tawm plaws xwb ces txuj kev ntseeg yuav pluj tam sim nuav lawm. Puas tseeb mas Nom Thej? Vim li caag kuv txhaj nug koj le nuav puas tseeb? Rua qhov koj muab saib na, 2000 tawm xyoo dlhau lug na, txawm yuav muaj tuab neeg tsim txom cov ntseeg npaum le caag, cov ntseeg Yexus, cov ntseeg Vaajtswv nuav npaum le caag los puab yim tsim txom lub nplaj teb nuav yim nrov, puab yim tsim txom txuj kev ntseeg nuav yim luj xwb. Tuab neeg nplaj teb tej huab tais vaj ntxwv nplaj teb nuav puab tua tsis tau kom txuj kev ntseeg tuag le na. Es tug zoo le pug ntxawm es naj nub mob quav ntsuav es naj nub nyob huv lub laav mob xwb na. Es tus Nuj Loob nuav es naj nub mus kauv cov nam hlua fais fab, cov nam hlua xuv tooj tom company xwb es nwg ua tau dlaab tsi na? Yog, es koj tus Nom Thej koj zoo le neeg nqaj tawv zoo le kuv hab xwb, naj nub ua zug naj nub nrhav noj nrhav haus ib nub rua nub xwb, yuav ua caag es yuav mus muab tau txuj kev ntseeg Vaajtswv huv lub nplaj teb nuav ua kuam puas tsuaj na? Nom Thej, es kuv has rua koj na, 2000 xyoo dlhau lug na, cov huab tais vaj ntxwv qaab ntuj nuav puab tsim txom txuj kev ntseeg luj npaum le caag na. Es yog yuav pluj moog tes pluj moog lawm. 2026 lub xyoo no tsis muaj leej twg yuav ua tau kom txuj kev ntseeg Yexus nuav pluj huv lub nplaj teb nuav moog na. Es koj yuav ua caag txwv tau lawm? Vaajtswv txuj lug yeej has meej meej has tas lub qhov rooj Vaajtswv qheb ces tsis muaj leej twg kaw tau, Vaajtswv kaw ces tsis muaj leej twg qheb tau le no ho. Es Vaajtswv qheb txuj kev ntseeg nuav tes tuab neeg yim tsim txom, tej nom tej tswv yim tsim txom cov pej xeem cov ntseeg tes cov ntseeg tawg moog nyob qhov txhua qhov chaw tes txuj moo zoo has txug Vaajtswv, txuj kev ntseeg Vaajtswv nuav haj yam nrov tshaaj qub, haj yam nthuav luj tshaaj qub hos. Es yuav ua caag ua tau txuj kev ntseeg tuag na? Ua tsis tau le os, ua tsis tau le na. Es tug nyuag me me quav le koj hab kuv no yuav caag mus tsuj tau kuas txuj kev ntseeg no tuag moog? Tug nyuag Nuj Loob es naj nub nyob tom company xwb yuav caag ua tau na? Tus pug ntxawm es naj nub mus lim ntshaav xwb yuav caag ua tau Vaajtswv na? Yuav caag lwv tau kuas txuj kev ntseeg Yexus, kev ntseeg Vaajtswv nuav pluj huv lub qaab ntuj nuav moog na? Koj pw saib puas ua ib zag npau suav le hov. Yog tas koj ntseeg pug ntxawm es koj qaug quav rau pug ntxawm dlhau es koj ua npau suav le hov no ces koj tuaj qha rau peb tas yog koj ua npau suav xwb na, peb txhaj le to taub meej hab, tsis le hov tes koj tsis qha meej tas yog koj ua npau suav no ces peb xaav tsis thoob hab no yog rau qhov cov lug no ib cov lug dlaag dlhau na no thiaj ib cov lug mej dlaag dlhau lawm. Tuab neeg thaum koj qaug quav rau tuab neeg ho dlhau ces koj ntseeg nwg dlhau ces koj txawm has le ko na. Es yuav muaj leej twg kws yuav ua tau txuj kev ntseeg no pluj moog na? Kuv qha rau koj na, xyov koj puas tau kawm txug keeb kwm kev ntseeg fum vaam puv lub qaab ntuj no yog le caag, tab sis ca kuv pab ib qho rau koj. Thaum cov ntseeg Yexus nyob rau tam ntawd na, mas qhov kws ua rau txuj moo zoo nthuav moog thoob lub qaab ntuj nuav, xub xub pib yog huv nroog Yeluxalees na yog. Thaum cov ntseeg kws nyob huv Yeluxalees raug kev tsim txom, raug cuab raug khi raug ntaus raug tua pov tseg, mas ua rau cov ntseeg Yexus ntshai mas ib txha ntshai ib txha tsiv, ib txha ces raug tsim txom ces tsiv ces puab tsiv tawg nthwv moog rua ntau lub nroog kws puab nyob, puab moog nyob lub zog twg, puab moog ntseeg Vaajtswv rua qhov chaw hov, moog qha txuj moo zoo rua hov, puab moog nyob rua lub teb chaws twg puab qha txuj moo zoo rua lub teb chaws ntawd, muaj kev ntseeg tshwm sim rua lub teb chaws ntawd na. Es ib tug kws qha txuj moo zoo nthuav dlaav tshaaj es rua lwm tsaav tuab neeg nov txuj moo zoo hab coj tau lwm tsaav tuab neeg ntseeg coob tshaaj plawg yog xib fwb Pov Lauj na. Xib fwb Pov Lauj los yog Pov Lauj ntawd na. Es nwg yog tug tsim txom cov ntseeg ntag, tab sis thaum kawg nwg yog tug kws moog qha txuj moo zoo sab tawv tshaaj plawg hab qha txuj moo zoo moog rua txhua haiv neeg huv lub qaab ntuj nuav, moog rua lwm tsaav tuab neeg. Es qhov kws luag yim tsim txom txuj kev ntseeg nuav, luag yim tua txuj kev ntseeg, txuj kev ntseeg nuav haj yam nrov tshaaj qub, es txhaj le has tau has tas Vaajtswv qheb lub qhov rooj lawm ces tsis muaj leej twg kaw tau le lawm. Tuab neeg txawm yuav siv ib puas tsaav yaam kev taab kaum lug moog kaw los haj yam nrov tshaaj qub xwb. Cia kuv piv txwv ib nyuag qho, piv txwv le qhov kws cov Hes Lauj puab na yom, puab txib ib cov tub rog moog zuv lub qhov ntxaa thaum Yexus tuag es puab muab Yexus coj moog tso tom lub qhov ntxaa na. Phim Laj hab Hes Lauj puab txib ib cov tub rog moog zuv tom lub qhov ntxaa. Mas puab ntshai tseem ces Yexus pheej has tas Yexus tuag mas peb nub Yexus yuav sawv. Mas yog li ntawd mas puab tsum khaiv tuab neeg mus zuv tod es yog thaum Yexus tsis sawv na es cov thwj tim cia li mus nyag Yexus lub cev nqaj mus tso lwm qhov lawm es puab dlaag tas sawv lawm no ces kuas txhaj li muaj pov thawj es kuas cov thwj tim nyag tsis los es seb Yexus puas sawv li ntawd tag. Tab sis puab mus zuv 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 ces txug caij Yexus sawv ces puab ib ce txhaav txhaav tag. Cov tub rog ntawd kuj lug qha rau cov nom tswv luj has tas, Ub, Yexus sawv mas ua rau peb ib ce txhaav tag, ua rau peb tsis ncu qaab tag li, peb ua tsis tau dlaab tsi li. Peb ua tsis tau dlaab tsi, peb cheem tsis tau li, peb taav tsis tau qhov nyuag hov li. Mas cov tub rog ntawd puab yeej pum qhov Yexus sawv tuab siab. Tab sis puab lug qha cov nom tswv luj ces puab cov nom tswv luj nrhav tsis tau has tas yuav ua li caag ces puab txhaj khwv lub tswv yim tas, Yog li hov ces peb muab nyaj xab rau mej na. Mej yog cov pum Yexus sawv ces peb muab nyaj xab rau mej, mej txhob qha tas yog Yexus sawv no na. Tab sis qhov kws puab muab nyaj xab cov tub rog ntawd haj yam ua rau zaaj hov nrov tshaaj has tas cov nom tswv qeb sab paub has tas cov tub rog ntawd pum Yexus sawv, mas puab muab ib cov nyaj lug xab cov tub rog txhob qha zaaj hov no ces lu lug nuav yog ib lu lug kws nrov tshaaj qub hab. Nom thej, tus pug ntxawm kws koj ntseeg na, yuav caag yog Vaajtswv na? Yuav caag rhuav tau kuas txuj kev ntseeg Vaajtswv Yexus, kws Vaajtswv tug kws tsim ntuj tsim teb no, txuj kev ntseeg no kuas puam tsuaj huv lub qaab ntuj no moog na, yuav caag ua tau na? Es koj txhob ua npau suav li hov. Koj txuj kev npau suav tsis tseeb os na. Txuj kev npau suav li ko ces puab has tas noj mov tsau ua npau suav ntau, pw taav su ua npau suav nruab nub xwb os na. Es tsis tseeb os na. Es txhob cav cav sab has tas koj tug nuj loob nim yuav tshem tau txuj kev ntseeg Vaajtswv no kuas puam tsuaj moog. Txawm yog koj tus nuj loob hab tus pug ntxawm yuav lug rhawv txuj kev ntseeg rau mej ntseeg no los mej txuj kev ntseeg nuj loob yeej yog kev ntseeg nuj loob, kev ntseeg pug ntxawm yeej yog kev ntseeg pug ntxawm, kev ntseeg neeg nqaj tawv neeg cev nqaj dlaim tawv, muaj roj muaj ntshaav txawj pluj txawj tuag xwb yeej hloov tsis tau txuj kev ntseeg Vaajtswv tus kws nyob moog ib txhis li na. Es txhob ca ca sab tas ob tug yuav rhuav tau txuj kev ntseeg kuas puam tsuaj na. Yog rhuav tau ces tej huab tais vaj ntxwv huv qaab ntuj no ntxub cov ntseeg tag npaum, rhuav txuj kev ntseeg tag npaum ntau txheeb xyoo lug lawm, ces cov ntseeg yeej pluj moog lawm kuas ua tsis tau ne. Koj saib lub teb chaws Hàn Quốc lossis lub teb chaws Kaus Lim ntawd na, Kaus Lim qaab teb ntawd na, yog lub teb chaws kws keeb kwm puag thaum ub mas muab tsim txom cov ntseeg hab tua cov ntseeg tshaaj plawg li, tab sis thaum kawg lub teb chaws ntawd dlhau lug mus ua ib lub teb chaws kws haj yam ntseeg Vaajtswv coob heev huv lub qaab ntuj nuav hab na. Qhov twg yim muaj kev tsim txom cov ntseeg, qhov ntawd cov ntseeg haj yam huam vam tuaj na. Vaajtswv qheb lub qhov rooj tsis muaj tus kaw tau. Es koj tus nom thej ko, koj tus nuj loob, koj tus nyuag pug ntxawm yuav ua caag kaw tau na? Yug zoo nkaus ntsaum xwb yuav mus qheb tuab neeg lub qhov rooj no yuav caag qheb tau? Yuav mus kaw tuab neeg lub qhov rooj yuav caag kaw tau na? Txuj kev npau suav ko poob qaab dleb dlhau no thiaj. Ces has le no rau koj, nqe thib ob, yog koj has tas koj tus nom thej ko mas koj yuav saib ntsoov peb cov ntawm nuav, koj yuav saib ntsoov peb cov ntseeg ntawm nuav mas peb yeej yuav muab peb lub plaab no ua chaub laug huv aav lug mus cuag koj, yuav lug mus pe hawm koj hab pe hawm koj tus nuj loob xwb. Nom thej, tsuas yog dlaab ntxwg nyoog txhaj ntshaw ntshaw kuas tuab neeg pe dlaab ntxwg nyoog xwb os na. Es koj tub ntshaw ntshaw kuas rhuav dlawg lug pe koj hab pe koj tus nuj loob ces txhais tau has tas koj raug dlaab lawm txhaj li ntshaw pe tag npaum es luag pe yug ib pe zoo dlaab qhov tsi na. Nom thej, kuv saib koj mas koj nyam nyam nyob huv dlaim dluab kws tsaus tsaus ntuj. Kuv saib koj dlaim dluab thaum twg mas kuv xaav luag koj xwb, rau qhov caag koj yuav mus nyam nyob rau ib lub nam ntuj kws tsis nyob kag huv lub ntuj hab, kuj tsis nyob kag lub nplaj teb hab, tab sis mus nyob ib saab ntawm lub nplaj teb qhov no tsaus tsaus ntuj. Nom thej, es yog ua caag na, koj yuav mus ntshaw kuas tuab neeg pe koj luaj na? Ua caag chiv thawj ces koj tshaj tawm kuas tuab neeg lug pe hawm pug ntxawm hab pe hawm nuj loob ho tsam no tes koj tseem tas koj yuav saib ntsoov hab peb cov no, yuav muaj ib hnub mas peb cov no mas yuav muab plaab chaub laug huv aav mas yuav nkaag lug pe hawm koj hab yuav pe hawm koj tus nuj loob xwb. Tej zaum koj xav tas koj yog Nuj Loob ib tug tub khai, koj yog Puv Ntxawm ib tug tub khai, ib tug txwj laug ces tuab neeg yuav pe koj no no yom. Tab sis kuv has koj, qhov kws dlaab ntxwg nyoog poob ntawm Vaajtswv lug twb yog dlaab ntxwg nyoog tshawb kuas cov tim tswv pe dlaab no. Es nws nuav koj nyob nyuas sawv nyob lug ua Puv Ntxawm tug tub qhe xwb, koj tub ntshaw kuas tuab neeg lug pe koj, ntshe tom ntej ntshe koj yuav txeeb Puv Ntxawm lub rooj zaum hab lauj, yuav txeeb Nuj Loob lub rooj zaum hab lauj, cas yuav ntshaw pe luaj. Tab sis kuv has rau koj na Nom Thej na, tsis muaj hnub peb cov no yuav nkaag hauv aav lug pe koj hab pe Nuj Loob li os na. Tsis muaj hnub peb yuav lug pe koj tus Nom Thej ko hab lug pe tus Puv Ntxawm hab Nuj Loob li na. Mej cuav ib puas percent ne, es yuav cas yuav muaj hnub peb pe mej na? Peb tsis pe mej li os. Tsuas muaj hnub kws peb cov no saib ntsoov es muaj ib hnub mej yuav lug pe Vaajtswv tus muaj fwj chim, pe Tswv Yexus tus kws muaj fwj chim tuab leeg xwb os na. Es mej los yuav lug pe os, mej yuav lug pe Vaajtswv xwb os. Tuab neeg yuav tsis pe mej os. Qhov luj tshaaj plawg, lub txim luj tshaaj plawg ces yog qhov kws mej txeeb Vaajtswv qhov chaw zaum na, mej txeeb Vaajtswv lub meej mom na, mej txeeb Yexus lub meej mom na, mej txeeb Vaaj Ntsuj Plig lub meej mom na. Yog Nyab Laj has tas cướp công no na yom, txhais tau tas koj txeeb nws tej num kws nws ua na, nws ua ces koj ua Suav leeg nyuj, koj leeg has tas qhov ntawd yog koj ua no na yom. Vaajtswv ua rau lub nplaj teb no muaj qhov kaaj qhov tsaus, Vaajtswv tsim lub ntuj lub nplaj teb no, tab sis Puv Ntxawm hab Nuj Loob leeg has tas ob tug yog ob tug kws tsim no lawm. Yog, ces kuv qha rau koj na, peb ces mej txhob ua npau suav peb yuav lug pe mej li os na. Tab sis ncu ntsoov os, Vaajtswv txuj lug yeej has tas tus kws tsiv ntawm txuj kev zoo es mus ua neeg phem lawm ces nws tsis muaj dlaab tsi txhiv tau lawm, tos ntsoov txug hnub Vaajtswv txav txim xwb no ces ntshe mej yuav tos ntsoov mus txug hnub kws lug txhum caug pe ntawm Vaajtswv xwb. Tsis muaj hnub kws Vaajtswv yuav lug pe mej hab tsis muaj hnub peb cov no yuav lug pe mej li os na. Has meej meej li koj, es koj Nom Thej koj txhob ua npau suav nruab hnub, peb tsis lug pe mej na. Qhov thib peb yog, qhov thib peb mas Nom Thej koj has tas Puv Ntxawm hab Nuj Loob mas nim yog Vaajtswv tus kws ib txwm muaj nyob lug lawm, mas Puv Ntxawm nim tub tshuab raaj tshuab ke hu lawm, tab sis peb tsis hnov xwb no na yom. Nom Thej, kuv nug koj, Puv Ntxawm hab Nuj Loob yog tus Vaajtswv kws ib txwm muaj nyob lug lawm, ua cas ob tug ho txawj yug na? Vaajtswv tsis txawj yug, cas ob tug txawj tuag na? Vaajtswv tsis txawj tuag ne. Es koj has li cas na? Ob tug nim yog tus Vaajtswv kws ib txwm muaj nyob lug no na. Es Puv Ntxawm nyob thaum twg lug na? 75 ntawd Puv Ntxawm tseem yog miv nyuas. Es caum nws nas tuaj, nws nas coj nws lub ntsis li tuaj mus rau Thaib teb, laj mus tuaj mus txawv teb chaws, mus luj lub txawv teb chaws, mam li mus yuav quas yawg es ua lub nas neej ua dlau ua dlig es thaum kawg tsis meej pem rog dlaab lawm ces cia li mus has tas yog Vaajtswv no na. Es yuav ua caag yog tus Vaajtswv nyob mus ib txhis na? Kuv tub yav tag los kuv tub nug nug mej has tas ua li kuas Puv Ntxawm qha saib Puv Ntxawm muab dlaab tsi lug tsim lub nplaj teb no no ne? Es tub tsis teb tuaj li ne. Kuv tub kuas lug qha saib muab dlaab tsi tsim lub nplaj teb no ne, tsis kaam lug teb li ne. Puv Ntxawm yuav caag yog tus Vaajtswv nyob mus ib txhis na? Tsis yog li mog. Yog tus Vaajtswv nyob mus ib txhis, Vaajtswv txuj lug has tas tsis muaj leej twg nyob ua ntej Vaajtswv hab nyob tom qaab Vaajtswv li. Vaajtswv yog lub hauv paus hab yog lub ntsis. Vaajtswv yog tus ib txwm muaj nyob tsis muaj nrim li no na. Txhais tau has tas tsis txawj yug, tsis txawj laug, tsis txawj tuag li na. Vaajtswv nyob ib txhis li ntawd na. Ua caag Puv Ntxawm ho txawj yug na? Puv Ntxawm ho txawj laug na, txawj mob raum na, raum txawj tuag na, txawj mus lim ntshav na. Es yuav caag na? Yuav caag yog Vaajtswv tus nyob mus ib txhis na? Yog Nuj Loob hab Pus Ntxawm ob tug na, yuav caag yog na? Ob tug tsis yog tug Vaajtswv nyob moog ib txhis li os na. Hab tsis taag li ntawd, ntawm lub ntsab lug kws koj has tas, ntawm lub ntsab lug nuav na, nqe feem thib ob kws koj has tas, ob tug nim tub tshuab raaj tshuab ke hu lawm tab sis peb tsis nov xwb. Vaajtswv txuj lug nyob qhov twg sau has tas Vaajtswv tshuab raaj tshuab ke hu cov ntseeg tsis nov no na? Vaajtswv txuj lug has li caag txug qhov no mas? Vaajtswv txuj lug has mas ntawm 2 Thexalaunikes ntawd has mas yeej has tas, thaum luag tshuab raaj tshuab ke hu mas tuab plag tuab ntsais muag xwb mas txhua tug hloov dlua lub cev tshaj no lawm. Cov kws nyob hauv qhov tuag mas rooj ntxaa qheb pe hlo mas cov qhov tuag sawv taag, Vaajtswv pub lub cev tshaj rau puab, puab muaj lub cev tshaj ya mus ntsib tus Tswv Yexus saum ib nta ntuj li lawm, txhua tus ntseeg kws tuag lawm lauj, yuav sawv li ntawd no lauj. Vaajtswv txuj lug sau rau qhov twg has tas Vaajtswv yog Pus Ntxawm hab Nuj Loob ob tug, ob tug nim tshuab raaj tsis muaj twg nov no na? Mej cov lug cuav no, mej cov lug no lug cuav tag tag li hos. Lug tseeb mas tsis muaj nyob huv, rau qhov lug tseeb mas Vaajtswv yeej sau meej meej has tas hnub Vaajtswv lug tshuab raaj tshuab ke hu mas tuab plag tuab ntsais muag xwb, zoo li tsag lig xub laim xwb mas, tuab ntsais muag xwb mas txhua tus sawv pes tseg lub cev hloov dlua tshaj no hos. Es sub nim muaj Vaajtswv txuj lug sau tas Vaajtswv nim lug hu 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 es tsis muaj twg nov no. Koj pum qhov Vaajtswv txuj lug has li hos muab tuaj rau peb saib. Yog es Vaajtswv txuj lug nyob qhov twg sau tas Vaajtswv nim lug siv Facebook, es lug hu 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 saum Facebook tsis muaj twg nov no? Mej ca le leeg tas mej yog cov tim tswv, mej nim lug nyob saum Facebook, nim lug nyob saum zoom, saum mej lub koom, saum Facebook es mej nim lug hu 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 los nim tsis muaj twg nov. Ua caag yog Vaajtswv na? Mej puas ua los tsag lig xub laim na? Zoo nkaus tuab tsag lig xwb es thoob plawg plaub ceg kaum ntuj nuav es Vaajtswv cov tim tswv tub coj cov tuab neeg lug nyob ua ke no na. Ceev npaum li ntawd na. Es koj tus nom thej ko ua tau dlaab tsi lawm? Has lug mas kuv txaus luag li os. Yog, ces kuv has rau koj ntawm nqe thib peb no ces kuv has rau koj meej meej tas Pus Ntxawm hab Nuj Loob ob tug tsis yog tus Vaajtswv nyob mus ib txhis na. Ob tug yog tus kws nyob 50 60 xyoo ces tuag xwb na. Tsis yog tus Vaajtswv kws yuav nyob txhab naj puas xyoo na. Tsis yog tus Vaajtswv kws yuav nyob mus ib txhab ib txhis tsis txawj tuag ntawd na. Ob tug yog tus kws txawj yug ua miv nyuag mos lab, luj hlub lug noj mov noj zaub, ob peb hnub txawj laug txawj tuag, ib yaam tuab neeg nplaj teb xwb. Ob tug yog li hov xwb. Ob tug tsis yog Vaajtswv ib nyuag puas xeem li na, ib nyuag qhov puas xeem tub tsis muaj li na. Es txhob leeg leeg Vaajtswv lug ua yug tug na. Poob qaab dleb dlhau txuj kev npau suav txuj kev vwm no tsis muaj leej twg ntseeg li os. Yog, es txhob ca ca sab rau txuj kev npau suav quav dlev ntawm ko. Es dhau li ntawd ces ntawm nqe thib plaub kws yog Maiv Xyooj has yog, mas Maiv Xyooj tau has rua Vam Neeb Has has tas, npawg Laiv, tsis tsim nyog koj lug has peb lawm, rua qhov cov kws lug ntseeg Pus Ntxawm, lug rua tom peb paab pawg ntseeg Pus Ntxawm no mas yog tuab cov kws nyob tom tshawj los puab tub tsis moog pe hawm Vaajtswv le. Puab yog neeg ua dlog ua dlig xwb mas cov hov txhaj le lug tshwm rua tom paab pawg ntseeg Pus Ntxawm no xwb. Ho cov kws neeg zoo, cov kws rau sab moog pe hawm Vaajtswv mas cov ntawd tub tsis tshwm tom Pus Ntxawm no. Cov kwv tij, mej ua zoo noog lu lug no mas txhais meej tshaj plaws li hos. Lu lug no txhais meej meej has tas tug kws nrhav Vaajtswv tag tag, tug kws ntseeg Vaajtswv tag tag ces yeej tsis ntseeg Pus Ntxawm li no na. Tab sis tug kws ntseeg Pus Ntxawm ces yog tug nam ncaim npoj xwb no na. Yog tug nam kuv tub tsis moog pe hawm Vaajtswv, tub tsis paub Vaajtswv tuaj qho le, txhaj le lug ntseeg Pus Ntxawm. Maiv Xyooj has meej meej, lu lug no txhais meej meej li no na. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa kws nyob thoob plawg rau lub nplaj teb hov ntawm no, thaum mej noog cov lug no mas mej meej meej pem le kuv has ntawm no na. Maiv Xyooj lu lug no yeej qha meej meej rau peb suav dlawg paub has tas Tug kws puj ntxawm ntxag tau, puj ntxawm lub tswv yim noj tau ces tsuas tug kws nyob tom tshawj los tub tsis mus pe hawm Vaajtswv, tub tsis kawm Vaajtswv txuj lug, tub tsis paub le, mas txhaj le nteg tau tug ntawd lug rua puj ntxawm lub pob tawb xwb no na. Es kuas suav dlawg tsis txhob lug has has lawm, txhais le caag, txhais tau has tas tub yog cov nam tsis xaav mus Vaajtswv lub teb chaws es txhaj le lug ntseeg puj ntxawm lawm ces kuas peb txhob has no los mas. Yog Maim Xyooj has tes has le hov los mas. Yog rua qhov nwg tas tsis tsim nyog koj lug has na, rua qhov cov lug ntseeg puj ntxawm, cov lug txug tom peb nam nkauj ntxawm lub paab pawg nuav mas tsuas yog cov kws nyob tom tshawj los puab tub tsis mus tshawj le mas cov ntawd txhaj lug tom nuav xwb. Cov neeg ua dlog ua dlig txhaj lug tom nuav xwb. Ho cov ntseeg Vaajtswv tag tag, cov kws neeg tseem ceeb kws ua tag tag ces puab yeej tsis lug tom pawg ntseeg puj ntxawm nuav le. Maim Xyooj yeej has meej le os. Ces txhais tau has tas dlaab Ntxwg Nyoog tsuas zoo le tug tsuv lossis tug maag es soj ntshis tug raj kws ncaim npoj xwb. Tug twg tso Vaajtswv tseg zuj quas zug, txaav dleb Vaajtswv quas zug lawm, es nwg tuaj leeg ncaim npoj mus noj zaub rua ib caag lossis mus nkag nkuj nkig rua ib caag ces dlaab Ntxwg Nyoog sua zog tug ntawd xwb, tsuv hab maag sua zog tug ntawd xwb no. Es qhov puj ntxawm ntxag tau ces ntxag tau cov nam kws tub tsis mob sab ntseeg Vaajtswv le, ces cov hov puj ntxawm nteg tau no. Maim Xyooj puab nteg cov hov xwb no na. Mas suav dlawg yuav tau mob sab ntseeg Vaajtswv na, nyob kuas ruaj huv txuj kev ntseeg Vaajtswv na. Meej meej pem na, Maim Xyooj yeej qha meej meej has tas puj ntxawm nteg cov hov xwb no na. Ces yog le ntawd, lawm video no kuv tsuas lug teb le no xwb. Es yog lwm zaj kuv muab tau lwm lub ntsab lug no los kuv mam le coj lug tham txuas ntxiv rau peb suav dlawg noog ntxiv. Es kuas peb meej pem has tas txuj kev ntseeg puj ntxawm no yog ib txuj cuav, yog ib txuj tsis tseeb, puj ntxawm hab Nuj Loob yeej tsis yog Vaajtswv le tag tag, yeej yog noob neej txawj laug txawj pluj txawj tuag, tsis yog Vaajtswv. Tsis tas le ntawd los dlaab Ntxwg Nyoog siv puab xwb, rau qhov puab tsuas nteg tug ntseeg Vaajtswv kws nwg tsis mob sab ntseeg Vaajtswv, nwg tsis mus tshawj, tsuas nteg tug neeg ua dlog ua dlig ntawd xwb, puab tsuas nteg tug ntawd lug rua tom paab pawg ntseeg puj ntxawm xwb no na. Ces yog le ntawd, peb yuav tsum ceev faaj os, tsaam koj yog tug nam kws ua laag ua taa ces puj ntxawm nteg tau koj na. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, peb mam sib ntsib dlua rua lwm dlaim video. Nyob zoo.